Ishabariisa His Grace Lambert Bainomugisha owayebemberamu misa y'okuhendera orutaayayo orw'aba AMDA yaashaba abaikiriza okwongyera aha kwikiriza kwabo kibahwere kuhika haihi na Ruhanga. Okwakiira Kristo kandi akaza omu mitima yaanyu, mukashutama mubire mushutami okuheereza abantu. His Grace Lambert Bainomugisha yaashoborora ngu omuntu ashemereire kuba ashemereirwe obutoosha ahabw'okuba Ruhanga ahu arikuba amwihire naba hari hare munonga. Reebe ngu amakuru marungi nigahikiirira, ebyahandiikirwe nibihikiirira mbwenu bihikiriire, waaba otarikubaasa kubiikiriza obiikiririze ahari Rushoka. Ngu obukama bwa Ruhanga nibutandika mpora, nibugyenda nibukura, nibukura nibuhanguha nk'omuti ogu naabagambira. Reero itwe turi enyonyi z'omu kaabunga eziija twateekama aha muti ogu. Obukama bwa Ruhanga nibutunywanisa abantu abatakwizire kunuya kwonka hati bari aho. Atyo nikwo kusiima aba AMDA ahabw'embibo ya rukundo n'emishenga erimu okukunda, okwikiriza hamwe n'obumwe ei barikugaita aha kuzindika kwabo. Chairman wa AMDA, Chris Gumisiriza yaasiima bwanamukuru wa parish egi ahabw'emirimo mirungi ei akoreire ekereziya. N'abari aha Mukama nzire n'abantu 259 aba AMDA kandi enyimwazyo tube twine abashaho rukaaga ahi bari aha barikuragurira abantu. Eki n'obu ndaabe ndi muraingwa tinkakikora. Mukama naaba akirimu naakiteemu sitampu. Abanyeishengyero abarimu Hon. Francis Mwijukye hamwe na Hon. Bataringaya abaayetaba omu kushoma oku baasiima abantu ba Rushenyi. Baayoreka okukwatwaho ahabw'embeera y'abantu ba Rushenyi barimu. Ababaire bari omu layini naareeba embeera yaabo naareba ngu nimwetaaga economic empowerment ahabw'okuba noreeba abantu bari omu layini obareeba Oreeba embeera yaabo, oreba ngu nitwetaaga kubakwatiraho mukaruga omu mbeera eriya mukaza omu mbeera erikukiraho. Mwebare. Ekigombe ekya Archdiocese of Mbarara Development Forum kyegaitirwamu abakristu abarikuruga omu Archdiocese ya Mbarara kandi aba nibataayo omu bicweka bitari bimwe na bimwe buri mwaka okuhitsya aha bantu ba Kristu obuheereza oburimu eby'amagara, hamwe n'obundi buhwezi butari bumwe na bumwe. Oruzinduko rw'omurundi ogu rwaba ruri oruzinduko rw'eikumi. Aha kushaba oku, Ishabariisa Lambert Bainomugisha yaakwatsa aba parish ya Nyamitanga tooki nk'akabonero akarikworeka ngu nibo barikuza kugarukaho okutaayaayisa aba AMDA omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri n'etaano.